Na sel lua uh ei mate. Hih lai-a hong ding i naute pen nidang ciangah i makai dingte hi. Halleluiah. I pawlpi hong lamsang dingte, i pawlpi ah hauhna hong puak dingte hi. Halleluiah. Khatvei Topa hoihna pulak khawm nuam hang. Zong kicim pian mate. Gamdang pai khawng tawh kibang hang e. Hin. Topa hoih hi ci khawm e ngai ni mate. Khat, nih, thum. Topa hoih hi. Topa hoih hi. Topa hoih hi. Amen. Tua i phat Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Tuni pen i vai tampi nusia in, i inn vai i lo mate nusia in mate, i nasep dingte bang i sep lo a i nutsiat tampi om in, tua kawmkalah tuni Pasian tawh maipha zong khawm dingah hong pai na hih manin Pasian in lamdang takin hong kikhelsak ngiat ding hi. I dam loh ciang pen siavuan siamahte kiangah appointment kila zel mate. Kila zel in i dam lohna teng, i nasep ding teng nusia in appointment ah va pai in, i dam lohna teng kigengen in siavuanten hong gen ciang i dam lohna khawng kibehlap semsem e. Ahi hang tuni-ah appointment la hih lai i pai pen kilamdang ngiat ding hi. Halleluiah. I kha lamah i dam kei a leh, i pumpi taksa dam kei a leh, tuni na dam ding hi ngiat ding hi. Tuni-a kong pulak ding pen June kha peka ka lungsimah Pasian i hong hopihsa hi. Siapa le Sia Piang in bel thei khanteh, June kha a day 12 ni hin ka theikhialh kei leh 12 ni pen, Sia Piang tawh, Siapa tawh, khangno pawlkhat tawh Kansas ah na pai unga. Tua lai-ah Siapa tawh ka nih uh a tu khawmin thu ka nget ciangin ah, Topa, hih lai ka pai pen hong mawk suaksak ken ci-in thu ka nget ciang Topa in hopih in, James a lian 1 a neu 5 le James a lian 4 a neu 5, tua tawh hong hopih hi. Tua Lai Siangtho kammal pen kei a ding bek hi loin nang le kei a ding zong hi, i vekpi a ding hi. Halleluiah. Tua in tuni i nuntakna hong khel ngiat ding hi cih ka thungetna hi. I hun zong tam lua kei in, paito zangzang ni ei. Pasian thupha tawh thugen ka siam lo hang hun zat pen siam peuhmah ing maw. Hong thei siam peuhmah ing ei. Hih in James a lian 1 a neu 5na sungah bang na ci hiam cih leh, pilna kisam na om uh leh Pasian kiangah ngen un. Mi khempeuh tungah Pasian dikin cing mahmah ahih manin hong pia ding hi. James a lian 4 a neu 5. Lai Siangtho sungah, eite sungah hong guat kha pen Pasian in ngai mahmah hi, ci-in a kigelhna a mawkna in kigelhsa na hi uh hiam? I simkhiat kammalte i tankim tek dingin Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Hih James laibu sungah i et ciang, James in a kuate tungah hih lai gelh hiam cih leh, a masa in ah hih James laibu a kigelh lai pen, James laibu a kigelh lai pen thu um mite Jesu hangah, lungdamna thu hangah bawlsiatna thuak laitak uh hi. Kibawlsia in James in hih kammal tungtawnin thu um mi Jews Khristiante kiangah lungkia kei ni, a thapiakna kammal hi. Hih in ah hih Lai Siangtho sungah i muh mah bangin ah James in bang na ci hiam cih leh, pilna a kisamten Pasian kiangah pilna ngen ni ci hi. Hih in hih James laikhak sung pen i et ciangin ah, Efesa sunga Paul i genna le hih James laikhak sung, James a lian 2 a neu 17 pen a gen nop bulpi pen hih in ah, tapidaw khat i hih khit ciangin, ahih kei leh thu um mi khat i hih khit ciangin a kisam pen in bang hiam cih leh, i upna pen gamtatna tawh i zuih ding pen James in na hanthawn hi. Halleluiah. Hih lai-ah en i telkhialh zel pen Efesa sung le Efesa sunga Paul in gupkhiatna pen hehpihna bek tawh cih a gelhna le hih pen kitelkhial zel in, ahi hang tuni pen gen ding hi leng i gen ding tam peuhmah ding, ahi hang tuate sangin i gen nop zawk in bang hiam cih leh, hih James i a gen pilna hi. James a lian 1 a neu 5na sungah pilna a genna pen bang pilna hiam cih leh, ei a tu-a i muh theih BA, BD, PhD cihte hi lo in ah, hih lai-a pilna a gen pen bang hiam cih leh, Pasian muh banga muh theih pilna hi. Halleluiah. I nuntakna sungah i kisap pen in bang hiam cih leh, na khat peuhpeuh i sep ding ciang mate, i hihna bangbangah Pasian muh banga a muh thei ding pen thupi pen hi. Tua nunga hih lai kong pai masaka i pate khat tel lian nawn keng in, a teti panna bang hiam cih leh, ka tate pen a kikhel ding deih ing. Ahi hang kei nu le pan pattah zo keng. Pasian hoihsakte hoihsa a, Pasian deihte a deih hi nak leh ci-in a tetti pan lam khat na za ngei ing. Tua mah bangin i nuntakna sungah Pasian hoihsakte hoihsa a, mate, Pasian deihte deih hi peuh leng pilna nei hi lel veng aw, halleluiah. Tua BA, MA te, PhD te sangah a thupi zaw tua hi, halleluiah. Sanginn khawngah i sin ciang siaten lai hong sinsak in, tua pen en khat veivei ciang pilna kisa kha e. Sanginn a i sin pen pilna hi lo hi. Sanginn a i sin pen just information e. Hong theihsakna, college hong bang i kah ciang sang hong bang, Bible college sangah bang, siate hong lut din, hong lut bek a laibu hong phen ding, tua teng, tua Lai Siangtho buah tua ci, tua ci hi. Library ah na pai un la na zong un ci ziau e. Tua pen information bek hong piapia hi ve. Ahi hang pilna i cih taktak pen kua kiang pan pai hiam cih leh Pasian kiang pan hong pai hi, halleluiah. Pilna i cih taktak pen Pasian kiang pan hong pai hi. Hih lai-ah Lai Siangtho sungah pilna lam a kigen ciang i gen tawntung ahi kua hiam cih leh Solomon hi. Solomon pen a pa David in Pasian maipha mu lua ahih manin, Solomon in aman Pasian kiangah hoihna khat zong a neih loh hang, a pa tungtawnin thupha na sangsuk, na sangsuk in, a tawpna amah pen Gibeon mual tungah meihal biakna a pia tawntung hi-in, ni khat Pasian tawh kiho ding, meihal biakna pia ding ci-in mual tungah na pai-in, a om laitakin Pasian in a mangah na kilangin, Pasian in bang na ci hiam cih leh, Solomon aw, bang hong pia ding deih na hi hiam, bang kong pia ding hiam ci-in Solomon kiangah dotna dot ciang, Solomon in bang na ci hiam cih leh, Topa, na mite gal ka sim nading galhatna, ahih kei leh minthanna, hauhna, pilna cihte na ngen masa loin, a nget pen bang hiam cih leh, na hoih le hoih lo khentel theihna pilna na ngen hi. Hih tungtawnin Solomon in gualzawhna hong ngah in, a pa kiang panin thupha a sante Pasian lungkim lua ahih manin Solomon tungtawnin na lian tampi tak piangin, tua pilna a nget velh loh pilna le hauhna, minthanna Topa na pia khawm hi. Halleluiah. I nuntakna sungah hih kei ciang, Solomon nuntakna kei ciang i kisap pen in tua pen hi. En khat veivei ciang Pasian in hih, Pasian in pen hauh nading lampi hong lak ciang pen direct a vantung pan sum hong khiat ngei lo hi. Pasian in bang hong pia hiam cih leh, tua i hauh theih nang lampi, i tot theih nang mate, vision hoih neuneu hong pia, idea hoih neuneu hong pia, tua tungtawna i totna zuiza Pasian in thupha hong pia hi zaw hi. Hi-in ei Zomite khat veivei ciang hauh ding pen lamah pai din, suang khat sui khial din, bawhsu din, hih lai-ah sum hong om pah ding mate. Tua dan khawng i hauhna, i lunggulhna pen tua dan hi. Ahi hang Pasian i hauhna, ama geelna pen tua dan hi lo in ah, tua i hauh theih nang lampi mate, i pil theih nang lampi idea Pasian in hong guan zaw hi. Halleluiah. Hi-in ah hih lai-ah ei khat veivei ciang a zaw diakin khangnote i hi zongin, Pasian nungkalin kha khawmpi sungin Sia Tuang Neu in gong genin, Pasian pen i zak, i lauh ding zah kilau zo lo mate. Pilna kipatna taktak pen, pilna siamna i deih leh laisim ding hi, a khatna. Tua laisim khit ciang, laisim ma-a a khatna ma kisam masa-in a bang hiam cih leh Pasian kihtak ding hi. Paunak a lian 9 a neu 10na sungah bang na ci hiam cih leh, "The fear of the Lord is the beginning of wisdom." Pasian zahtak, zahtak ci nawn kei ni. Pasian lauhna pen pilna kipatna na ci. Halleluiah. Pasian i lauh naknak ah leh Pasian in amah a laute lamto pelmawh hi. Denga ka nau Suanpi in a gen, Joseph nuntakna in lang, Joseph nuntakna pen, amah pen a neu tung panin a nu le a pa i thupha sang napi in a sanggamte thupha na sang lo hi. Ahi hangin a nuntakna sungah aman bang masasak pen hiam cih leh Pasian na kihta hi. A ute in Egypt sumbawlte kiangah a zuakin Egypt gamah va tungin, tua khit teh Pharaoh i a zi in luppih dinga na zolin, tua a luppih dinga a zol pen na nial hi. Hih lai-ah i phawk ding khat bang hiam cih leh, Piancil a kigelh lai-in thukham 10 om nai lo hi. Piancil a kigelh lai-in thukham 10, thukham 10 sungah nambat 7na, minu mipa tawh na mawh kei ding hi cih pen hih lai-ah om nai lo hi ve. Ei hi leng lem ngel dih ven mate. Ahi hang Joseph in tuate, tua thukham 10te lungsim sung om loin bang masasak hiam cih leh, hih gamta leng pen Pasian in deih lo ding hi cih pen na thei ngei. Halleluiah. I nuntakna sungah thukham le thukham lote sanga Pasian lau limlim in hi leng gamtat hoih lamah puak hi zaw vaw. Halleluiah. David pen a sanggam sung uh a neu penpen, a pa in zong a inn sung uh ah omsak lo a tuucing dinga a om David hi. A om omna David in Pasian mangngilh loin ama hih theih sunsun guitar tawh lasa in Topa phat ciangin Topan damdamin na lam sangin a kipatcilna pen bang hiam cih leh, kumpiza a tung theihna a kipatcilna pen Pasian a lauhna hang hi. I nu le pa, u le nau sanggamte aw, i tate pilna siamna a neih ding i deih leh a kisam penpen in bang hiam cih leh, i innkuan sungah Pasian masasak a Pasian i lauh ding hi. En khat veivei ciang a nu le paten a kisam pen Pasian kihtak ding, Pasian lauh ding pen kimangngilh zaw in i tate aana lai en ding va sawl mate. Ka neu lai kei zong Pasian thupha tawh ci ding hiam, lai uk lo lamah na pa e, lai uk mel khol loin hong kisawl ciang pen i thadah pong e. Eima a ding hi napi in i thadah pong in hong kisawl semsem, ut lo semsem hi dan in. Ahi hang hih lai-ah bang hong ensak hiam cih leh, nu le pa panin hong kipansuk, nu le pa in Pasian hong kihta photphot leh, nu le pa in Pasian maipha hong zong photphot leh i tate kiangah i deihsak pilna, hauhna, minthanna te hong a luluam pai lel hi vaw. Halleluiah. Hih lai-ah en khat veivei ciang pilna i neih ciang pen Pasian a kimangngilh pen tam hi. Pil tektek, Pasian mangngilh tektek, tua pen Pasian deih hi lo in ah, pil tektek, ama minthan nading hih tektek ding pen Pasian in hong deih pen hi a. Hih lai-ah Pasian in Solomon thupha nak takpi in pia in, pilna bek hi lo mate, hauhna, minthanna, pahtawina na tawm dongah na pia in. Ahi hang a tawpna, a laigelhna sungah bang na ci hiam cih leh, life is meaningless. Nuntakna pen a mawkna hi na ci e. Pilna siamna tampi nei in, degree tampi nei a, sum le pai tampi nei a, minthanna tampi nei zongin Pasian om lo pilna, hauhna, minthanna ten bangmah hi lo hi. I nuntakna sungah Pasian a masa pen a koih ni. Nu le pate bang tham pe nuam ka hiam cih leh, i tate thu i ngetsak ciang tuni khangno ni manin khangnote tawm hong focus deuh dingin. I tate thu i ngetsak ciang pen en pen vision, i tate kiangah piang ding ci-a lametna bel nei pong e. Thu ngenngen, Topa, ka tapa, ka tanu engineering dingah hong piangsak in. Mihau milian, billionaire, millionaire dingah hong piangsak in. I thungetna tua hi ve mate. Ahi hang khat veivei ciang en um ngam lo e. Ni khat ei Zomi nupite, nupi khat le nuta khat le Mang nuta khat phakah hong pai uh hi ci. Tua phakah a pai uh ciang ei Zomi nupinu, ei Zomi naupang pen le Mang naupang pen singkung tungah na kah khawm uh ci e. Tua singkung tungah kah in a kim ciang, a lai ciang khawng a kah khit ciang, tua ei Zomi nupinu in a tapa mulian ahih manin a tapa kiangah bang na ci hiam cih leh, kumsuk in, kumsuk in, a tai phei kawmin kumsuk in. Tua lai bang kah na hiam ci-in pai-in tua a nuai a tun ciang a tapa kiangah, hih singkung tung pan kia lecin na khut ciak ding, na keng ciak ding, a tawpna na lu tawh lei sat lecin si ding ci e. Tua lai pan a tapa khawl lian in tuaksuk. Mang nupinu in tuak khit ciang hong mu leuleu ahih manin a tapa kiangah bang ci hiam cih leh, pai phei in ah, tapa aw, ka ta aw, hua a hiang man lai in, hua lai kahto lai in ci-in a dawn dong a tung dongin tha na pia hi ci e. A tawpna a tuaksuk ding dan gen in, tua dan a tuaksuk in, tua dan a tuaksuk in ci-in a hiangte sikin tuaksuk, tuaksuksak in. A tawpna a nuai a tun ciang Mang nupinu in bang ci hiam cih leh, ta aw, na sia lua teh, na hoih lianpi sem ci, nang tun singkung tung kah thei ta ci-in tha na pia hi. Hih in bang hong ensak hiam cih leh, i tate khantoh nading mate, i tate pilna siamna neih nading deih napi in, i tate in vision hong neih pen en pompih thei lo e. Tha i piak lam sanga, kahto lai o, tu banga hih deuh o, i cih ding sanga hong tuaksuk in, si ni teh, na lu tuak sat kham ni teh khong mate, kici zawsop in. I tate pilna siamna i deih leh mate, a nungah support zong kisam zel hi. Paunak sung mah bang na ci hiam cih leh, na neihsa khempeuh na bei lawh zongin pilna na zon ding hi ci hi. Ei khat veivei ciang sangkah notdah mai in, mate, i nek i dawn ding zong om kei. Tun hih lai bang ka zakna khatah siavuan sin ding i leng pen leiba tam peuhmah ci ve mate. Leiba tam peuhmah in, i taten siavuan lunggulh napi in, tua siavuan lai na zuih lian sanga a dang khatah zui zaw in, galkap peuh lut zaw in, benefit tam zaw hi. I tate lunggulh lohna pi a kigen kha thei e. Ei Zomiten pen i thapiak ding sanga kaihsuk lam pen i tate i a hih theihna a potential pen mate kikhak kha thei zel hi. Tua lai pen i kidop mahmah ding lunggulh hi hang. I tate pen Pasian in lamsang nuam lua hi. Tulai ciang pen Sia Thawn in a la phuakna sungah bang na ci hiam cih leh, Topa na hun a cing dong hong ngak zo sak in maw ka ci hi ci-in. Nidang hun lai-in, i pu i pate hun lai-in pen Pasian thupha pen kingak lel in. Ahi hang tulai ciang thupha pen bang dan hiam cih leh, a masa a pai masa san thupha sang hi zaw vaw. Halleluiah. Nungkal sung kha khawmpi neih sungah pen ken tha ngah lua e, a hangin bang hang hiam cih leh, a dang tampi sangah i naute hong kapna pen ken thupi sa lua ing. Pawl Pasian hehpihna tawh pawlpi tuamtuam ah zong va kikhawm ing. Ahi hang hih banga naupang khat Pasian in lawng a, amau le amau thu kingetsak zong hi loin, hih lai paito in Sia Piangte, Siamah Uaite, i vekpi a thu ngetsakin a kileh kawikawi ka muh ciang, aw, Topan amau nuntakna na sem taktak hi maw ci ing. Hih zahtakah i naupangte pen hih lai-ah boka Pasian tungah thu ngena a kahna uh pen ni khat ni ciangin ka muhna bang hiam cih leh, ni khat ni ciang hih lai kapkapte pen hih lai hong tung dingah, hih lai a tungte pen a tawpna Pasian ni mizat, mihau, milian a hong piang ngiat ding ci hi. Halleluiah. I thungetna hong tangtungsak ding pen hih lai a kapkap teng hi ei. Humsel i pai ciang pen a thu i nget zel pen bang hiam cih leh, hih lai-ah pawlpi sungah mihau, milian, billionaire, millionaire, officer te a piang dang i cih i ngetnget pen hih lai kapkapte hi vaw. Halleluiah. A neu tung pan a kahkahna uh, Pasian a lunggulhna un, Pasian a kihtakna un pilna na guan dinga, tua pilna in kumpi za dongah na guan thei hi. Halleluiah. I Lai Siangtho nihna bang hiam cih leh, James a lian 4 a neu 5na sungah, Lai Siangtho sungah, eite sungah hong guat kha pen Pasian in ngai mahmah hi, ci-in a kigelhna a mawkna in kigelhsa na hi uh hiam? Pasian in ei sungah hong guat kha pen ngai mahmah hi na ci hi. Ka thunget lai-in, Kansas ah thungetna siapate tawh ka thunget lai-in ka lungsim sung bang om hiam cih leh, Topa bang hang US leitang hong puak na hiam? Hih zahtakah sushi kisemin off day kinei lo hi ciah kei bang ka lungkia man e. Hih zahtakah haksa dinga Topa nang bang hong deih na hiam? Hih lai nong koihna hang bang hang hiam cin question tampi na dong kha man e, kei tawm kum khat zong cing nai lo maw? Hin Topa tawh kiho in tua laitakin Topan bang ci hiam cih leh, nang pen bangmah kisa kei mah ni teh, pilna siamna zong nei kei mah ni teh, ahi hang na sungah ka guat kha pen ken ngai ngaungau hi vong aw ci. Halleluiah. Tua mah bangin ute naute, nute pate, na sunga om kha pen Pasian in ngai mahmah hi. I sunga om kha pen Pasian i a ngaih lam phawk leng maw? Tua i sunga om kha pen in sianthona lamah hong zuansak tektek hi vaw. Ei Zomi a tamzaw in siate gengen hong za ni. Zomi a tamzaw pen kidong in hi leng, ei sungah zong kidong in hi leng, na piangthak hiam ci leng, piangthak ing kici lel ding hi. Piangthak lo cih kammal pen ei Zomi sungah kideih ngiat lo hi. Hi lo hia? Piangthak kei teh ci leng, piangthak mah ing. Tua leh na piangthakna e, koi ah? I gamtatna tawh James in bang na ci hiam cih leh, James a lian 2 a neu 17na sungah, gamtatna in a zuih loh upna in a si hi na ci hi. Hi in hih lai-ah i sungah Kha Siangtho, Pasian Kha Siangtho hong teng taktak ciang pen hoihna lamah, sianthona lamah hong makaih hi zaw vaw. Ei hoih tektek hi zaw lo in ah, ei kitehpih pen Pasian, Jesu Kha Siangtho ahih manin ah, Jesu tawh kinai tektek, Pasian tawh kinai tektek, ei i hoih loh lam kimu tektek, a hangin Jesu Pasian pen, Pasian pen siangtho lua, Jesu pen siangtho lua ahih manin i kinaih tektek ciang en i hoih loh lam kimu tektek e. Ahi hang a pua hua lai-ah hong muten, hih pa a nuntakna kilamdang ei. Mate, Ahi hang tulai i nuntak zia pen tua tawh kilehngat pian e. Ei pen kisiangsak tektek, i sungah om pen a siang lo mah kem tentan, ahi lah ei kisiangsak tektek, i ngiamuten lah hong thuak lah tektek mate. Khat veivei ciang thungente zong haksa veve aw. Thungen paipai in inn tun ciang han teng tawh suah thuah pah maw. Gilkial pian tai cia maw. Mi ngeina. I nuntakna sungah Pasian Kha Siangtho hong om tektek leh tua in kiniamkhiatna lamah hong zuansak in. Tua in sianthona lamah hong zuansak hi zaw vaw. Halleluiah. En sianthona cih khawng, pianthakna cih pen en nopzalh lua in, pianthakna i a thu thuk taktak pen in bang hiam cih leh kikhelna hi. Piangthak, keima thu hong zui thei ding hi leh piangthak i cih sang kikhelna zang zaw leng deih ing kei beng. Piangthak pen common lua ta e. Ki common lua in kizangzang, kizangzang in. A piangthak lo kuamah om nawn lo. Tua leh na kikhelna leh ci leng kuamah don ngam lo e. Tua sang kikhelna cih zang zaw leng. Piangthak tak pen kikhel taktak hi ei. A luinate kikhel in a thak a piang zo hi ci hi in. I sungah Kha Siangtho hong om taktak ciang tua kikhelna in hong zom a, ei hoih lo kisa tektek, mi in hong muh ciang hoih sa tektek hih ding pen Topa'n mimal kim thupha pia ngiat ta hen. Hih lai-ah Kha Siangtho, i sungah Pasian in Kha Siangtho hong guat ciang bangci hong guan hiam cih leh, Kha Siangtho bek hong guan loin thu tawh hong guan khawm zel hi. Nisimin aman hong hopih in, tua Kha Siangtho in Pasian hopihna, Pasian lamlakna hong telsak dinden in ah, van sai khat peuhpeuh ah i pai ciang, van i lei ciang pen bang tawh kithuah hiam cih leh instruction mate, menu i ci diam, instruction i ci diam, lai neu khat tawh kithuah zel hi. Tua sungah pen gentehna bizu khat lei bang hi leng, a part teng hong pai in, tua pen bangci thuah ding i hiam? Tua khit ciang nambat khat, nambat nih, nambat thum ciang hong kigelh, hong kigelh in, a tawpna tua i thuah theih kei a leh i khawl nang phone nambat kinusia lai hi lo hia? Tua dan mah Pasian in Kha Siangtho hong guat ciang bang tawh hong guan hiam cih leh Lai Siangtho a pan masak a hong guan hi. Topa kiangah thu ngenin, Topa tawh kiho in, i theisiam kei leh maw, Lai Siangtho sim leng kithei peuhmah hi. Tua Lai Siangtho sim a i theih zawh kei leh a tawpna thu ngen lecin a teltak a Pasian in hong lak lel hi. Ei tapidawte khat veivei ciang, tapidaw hing, Lai Siangtho bel sim zo keng. Tapidaw hing, thu ngen zo keng. Tua pen thei taktakin hi leng maw, a puk si dektak i ve. Tapidaw hi a Lai Siangtho sim lo, tapidaw hi a thu i ngen kei leh a puk si dektak ta hi hang. Oxygen tawh a paipai lel hi hang ei. Tapidaw khat i hih leh pen i sunga om Kha Siangtho in bang lunggulh ding hiam cih leh Lai Siangtho sim lunggulh a, ni khat na tawm i sial loh, Lai Siangtho i sial loh pen kisuangsak ngaungau hi ei. Kei tun ia, koi a leh, ka Lai Siangtho bawlsak pen koi a leh, ia lai pi in ka Lai Siangtho bu hong tuamsak ahi ve. Tuan i kha khawmpi ah tuamsak in, Lai Siangtho pen zingsang tho in kisialsak hong ci kei un la, zingsang tho in Lai Siangtho sial zel ka hih manin ah, zingsang ka thawh ciang a kisam khat om sa e. Bang a leh ka sep ding, sun tawntung a Lai Siangtho ka sep, ka sim loh ciang ka om khat nuam lo pong e. I Khristian nuntakna kisap pen in bang hiam cih leh, Pasian hopihna, en Pasian hopihna pen direct a hong pai ding sa in, Pasian hopihna taktak pen Lai Siangtho pan le thungetna pan hong pai pen hi. Tua mah bangin i sunga om Kha Siangtho in a lunggulh pen amah tawh holim khawm a, amah tawh mundangah, Sam sungah i muh mah bangin mundangah ni 1000 om sangin nang tawh ni khat om nuam zaw mate. Sia Sian i a la phuahna sung ka deih mahmah pen bang hiam cih leh, ka nopsak pen mun, ka ut penna mun, ka ut pen bang a le, yo, na khe phunga nong holimpihna mate. Mundanga ni 1000 ka om sangin nang tawh ni khat om nuam zaw e. Topa nang tawh zing tho khawmin, sunkal nang tawh kikhawl khawm ni. Zan ciang nang tawh holim in, na aw khum ken zaza nuam ing. Tua i ngai ve i Khristian nuntakna maw. En zan kala a dang peuh khawng na mang mat mate. Topa hopihna cih thada zan kala ka mangsia ci denden lai maw. I sunga om Kha Siangtho in a lunggulh pen Topa hopihna hi. Topa ompihna hi. Halleluiah. A telsiam dingin Topa in mimal kim thupha pia ta hen. Khat veivei ciang i kideihsak lo ciang a hang khawng kibang zel in maisak bo. Hin i sungah Kha Siangtho hong om limlim leh maw, tua in pilna lampi ah hong paipih lel hi. Ei kihoihsak se zong kul kei, ei pi kipilsak se zong kul kei, tua Kha Siangtho in lam man ah hong lakin i tot ding lampi ah sep ding sep loh dingte hong genin a tawpna ama khephung dongah hong zuansak hi. Pasian a dingin hih lai-ah thugen thei a i omna, worship lead thei a omna, music tum thei a i omna, hiah media te zongin Pasian a ding i pilna khempeuh, i hauhna khempeuh i zat theih pen lungkim mahmah ding hi. I paunak sungah bang kici hiam cih leh, sing om lohna gua kizang kici mate. Ken pen tun mansa nawn lo e tua pen. Hih USA in ve ua sing om lo in gas kizang lele a hoih zaw. Hi lo maw? Sing om lo ahih ciang gas kizang lele. Nang na ding lo hang, nang music na tum lo hang, ken thu ka gen luang Pasian in khat peuhpeuh na koih lel ding hi. Tua ahih manin Pasian a ding na kizat theihna pen sit het ken. Sing om lohna gas kizang lele. Tua na ciamteh leu cin Pasian a ding kipia nuam peuhmah ni uh teh. Sing om lohna gua kizang nawn lo. Tulai ciang sing om lohna gas kizang hat mahmah lai maw? Tua ahih manin Pasian a ding i kipiak theih zan kipia ni. I pilna khangnote i zongin ah, nute pate i zongin, i pilna, i siamna, i hauhna, i sum le paite i zongin, i neihsa khempeuh Pasian a ding zang lel ni. Tua neihsa khong zan khat ni khat thu a bei thei lel hi. Na inn uh kang leh tua na neihsa bei lel ding a. Ahi hang tua na neihsa khempeuh Pasian kiangah pia lecin, Topa nangman hong kepsak o, Topa nangman ka ta hong kepsak o ci lecin Pasian kepsak lel ding hi. Tua nu le pate na tate na hilh zawh kei uh leh maw, i taitai sang thu ngen ngen leng a gah kimu baih zaw hi. Thungetna in lawhcing hi. Na tate na deih a bat kia leh, na lungkim a bat kia leh thu ngen in. Pil lo siam lo na sak a leh lungkia tuan ken, thu ngen in, Pasian maipha zongin. Tua in na tate pilna siamna lamah hong kha ding hi. Ka tawpna dingah Lai Siangtho khat hong sim ning. James a lian 4 a neu 8. Pasian kiang naih un, amah in zong hong naih ding hi. Mawhneite in na khut uh silsiang unla, a kineihkhemte in na lungsim uh siangsak un. I hunte siapa tungah ap ni, lungdam. Halleluiah, halleluiah, halleluiah.